Nawe ungamthatha. Ey sanibonani ngisemakhaya esihlahleni sendvodza. Ha muhle Jesu nanamuhla indzawo yasesihlahleni sendvodza. Sikonke kuhamba kahle by fire by force. Nawe ungamthatha ey umenzo wakho akubiyele umhlengi wami. Nawe ungamthatha ah umenzo wakho akubiyele umhlengi wami sindlule ezintweni ezinzima njalo siyabonga Hawu sindlula ezintweni Nkosi yami ezinzima. Haleluya njalo. Ah siyabonga muhle Jesu. Sesihlahleni sendvodza. Eh kusesihlahleni sendvodza ngila ngikhulele khona la. Hayi ukuthi ngikhulele khona phela bengihle ngishiya bengishintsha indzawo kodwa ke isikhathi lesiningi ngihleli la. Buncane bami nje le ndzawo leni yangati naye kube yakhuluma ngayiyasho. Sindlule ezintweni enivusele South Africa eh nibakhumbule emakhaya bengivakashe kagogo nami eh ngiyohlola gogo eh gogo ke nami eh lo ngikhulisile eh singabashiyi batali phela emakhaya batali sibanakelele noma sebaphele emandla batali nkosi yami nebakithi singabashiyi singaluzi tibusiso Umntali nasaphila usenelithuba lekulungisa uyabona-ke nangabe khona kona la konakele khona ubese soyalungisa yabona-ke tinto kuze titawuhamba kahle ngoba uma ngabe lo mntali akhala le emuva akhala ngawe eh akhala umntali ukhanzakala ukuthi indoda yakho athambi kahle la ukhona khona ya kumnandzi ukuthi eh unakelele batali man ya kuze into tawuhamba kahle nakungakahambi kahle eh bese soyaxolisa lapha hawu make babe gogo mkhulu kuze into takho tikhambele kahle mhm eh sihlobo sami sengithi awu inyanza leyo nebakithi eh asilungiseni emaphutha lapha nalapha liqiniso lithi kude umuntu lode eh, liphutha uyayibona ke lento ehe angithi uyivile le ngoma ithi sindlula etinfeni letimetima sometimes kuba netimo letimetima kuba nelibonza embi kwakho uyabona ke kufuna bese solibhidlita lelibonza ngekulungisa uyathandaza uvuma tono ncenye wonile yabona ke ngoba phela le tono lona utendile tigila wena na nangabe uvuma amatono hayi ukuthini uthi sita wena uyayibona ke lento ehe bese ke into setinyathela kahle ke soyabona ukuthi awu nasemsebenzini nawufika uvela uqashwe Ukhanzakala labanye baluzile uyencelela mani nawunaJesu kumnandi la Jesuwini emadoda ha eh ngithi awu inyanza le ngithi asengidlulise le message ke eh ube nesuku loluhle sihlobo sami ehe bye bye.